harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras mari kita saluhuna. Selamat hari Minggu apena perjuluma di hita. Hurian itu hata, tapuk kama perminggota, perjuluma hita martang yang naho. Amin. Tapuji matuhata merite de nomor 30 ayat sada sa rodia tulu. Aduh,
marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to di porbadia, na tumo palangit doho tanon. Amen. Pabuahamu matuburu Sion, idama nungaro hatu aumi, idama ihutu ibana do upasi leononna, diala pamalosonna di jolona. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan na tumopalangit doho tano. Hinorhon niya siniroham do baisata mitu tahun huria na ibaruon. Leo matu huriam todim na badiai dohot hamalos yakko. Asalam rarat jala gada harajaumu di tonga-tonga ni hamion. Seleho mahiras ni roha tuna posom makatahok katam. Asalam dengga kuriam marhite siani. Pargugui mahami mangului ho. Dibaga sa kaporsiaw na totong. Asamanaha kami saha rodi ujungna. Marhite-hite anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kamu mapatin ide bata, imana nienet sekeber 12 ayat 14. Riko ti hamuma asa mardami hamu tu saluhut halak, huhut asa badia hamu, anggosoi danga dong idaota Tuhani, ima sahakna atong rak mangidogogo maite sa Tuhat tala mangulaho patina. Ale Tuhan debata saay pargugui mahami, mangulaho na obar tu patikmi. Amin. Sai
tapauduk marohata, tatopoti marusata tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami alap pardosa na dangolon, ro tujuloni habangsa habadiaumi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Masayo tuar say kami ho marhiti-hiti pikiran do hata, doho pabenan nami naruai. Dakwa holongi kami ho siyan nasa roha nami, doho nasa ate-ate nami, doho nasa todi nami, doho nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Di baini, tamado rimasamu jalau humamu kami tuhamatean, saleleng nileleng nai. Alay na mapurus mahamin waing tuasi ni roham na gudangi, mangido siyan nasa rohanami, hasesani dosa nami sa luhu na, sa urupi mahami paubah rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo kami, dohot ala ni guar munabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham di kami halak na dangolon. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Molo tung adong manangise na mardosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardinggana taringot turusata. Alay dada holat taringot turusata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapo mari debatana di gijang. Atani debata epistel turpu di minggu tasadarion, imana tarsura di Matius tolu, ayat sada saha rodia 12, tajahama masika soring. Dungi di laun-laun niari, hehe masih Yohanes padidi, marjamita di halongona Judea. Ninama, paubahamu marohamuna, ainunga songgop harajaun banua kijami. Ibana dona pinabuan ni parunirang di saya, ujuna ni dokna. Suara ni nama jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dala di Tuhani, pahorno pamuma si dala nai. Imbulu ni uto do ulos ni si Johannes, huling-huling do hokosna, akasi hapko, do hokituak ni loba do si panganuna. Dungi lau ma pangisi ni Jerusalem manopot ibana, songoni dohot sude halak Judea, rodi saluhut akan amaringana di labung ni Jordani. Jadi di pavilion si Johannes mana sida di Jordani, dung ditopoti de sana sida. Alai dinani dana torop parise do saduse, manopot padidion nai, ninna mamadok na sida. Hamu anak ni ulok, isero na mangajari hamu, pasidikor rimas narosogot,
Parbuehon hamuma natama paboa naumuba rohamuna. Jala sotung didok kamu di bagasa rohamuna, si Abraham doa manami, ahudok matuamu, terjadi hode batado anak di si Abraham sian akabatuon. Ainung pola apetake tudaling ni akahau. Obe sitabaon mana sahau na somar parbuehon na denggan jala sidabuhon non tuhapi. Ia au, ai do huridio tuamu madoko pau bau roha, alaya dul gumogo do narosia pudiku, gari mabuasi patuna hurak tamado piau, didihon nido tuamu to di parbadia dohot api. Ditangana do ukuran, payason nama pardegana, papungona do emena stu sopona, alai pitungona do anggo hurak kami, tuapi nasora mito. Ola ni masahatna, martua do natumangihon hatani debata, jalanau peoksa. Amin. Tidak ko mahaporsiaw tay, so nga hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sa dok portibion, ra mahita madok. Au porsea di bata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jahoba na sasadai, ima na tinubuho ni si Maria, na gabi-gabi sa to di porbadia, adorak suabuhuan, ido tuata, na tumaur na mirnit, ipangumuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuwa tubonotorung di tanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, laudu tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, isi may ibana pe mamulak so tu tanaon, manguhumi halat amangulu do na mate. Au porsea di to di porbadia, jala doksa da huria na badia, huria to panela Kristen akan na badia, do dia sandosa, do dia taina madok, mula mangulu sugut daging halat naung mate, do dia nguluan na surasuda. Amin.
orasma dihita saluhutna, tabegema jolo tikting dihuriatna HKBP Rawamangun, Minggu 27 November 2022. Perayaan Natal Parhalado, Kamis 1 Desember 2022 pukul 10 walu, Patupaoma Pesta Natal Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun, maringanan di gereja. Sude Parhalado Partohonan, dohot keluarga, Padita pensiun dohot keluarga, Sintua pensiun dohot keluarga, evangelis HKBP Rawamangun na diundang asaro mandohoti pesta Natali. Padidion Nabadia, Minggu 4 Desember 2022 di Parmingguan pukul 10, Patupaon ni Huriatama Padidion Nabadia Tudak Danak, Ruas ni Huriata Namambuan Dak Danak, Majalo Padidion asaro mendaftar Uhud Marguru di hari Jumat 2 Desember 2022 pukul 10.30 di gereja Jala di Buanma, surat pengantar Sian Sintiwawik, akte lahir dohot kartu keluarga Huria. Bantuan tu korban gempa Cianjur, Senin 21 November 2022, masa do gempa bumi di wilayah Cianjur dan sekitarnya, jala gudang do korban jiwa dohot harta benda di masyarakat sekitar, termasuk maruas ni HKBP. Patu duhota do nadohot dohita makilala itaonon nasida. Di hari Minggu 4 Desember 2022 di Sude Parmingguan papungupelian khusus dohita laho mangurupi dongata na hona gempai. Anggiat marhitei pui meringankan si taonon nasida. Tatangnya koma asa sude korban margugu uhud penget manaon namasai di bagasan asi dohot holong ni tuhata. Rapot Parhalado Partohonan, Selasa 6 Desember 2022 pukul 10 sia, maringanan di gereja, Patupaoma Rapat Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun, imalaho mabain program kerja dohot anggaran tahun 2020. Sudi Parhalado Partohonan asa madohoti rapoti. Ruas Nataba, Minggu sadarion tajalo dogabe ruas Nataba, tahalaina ima Anna Mutiara Guru Simatupang, Rosian HKBP Resort Muara, Distrik 16 Kumbang Hasuntutan, alamat Perumahan Taman Modern Blok C4, Garing 9, Jakarta Timur, Uwik Penggilingan. Jongjong Mahamu. Udul Mahamu. Anggiat ma nasida kaberuas nadinggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Barita Natal. Barita Natal dohot tiki perayaan Natal tajahama diharotas tikting ni Huriata. Tung sipul majahat tikting tabegedo madokata sian panitia Natal. Tikting naeng marbagas, tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu perbagasan ma, Rafael Bil Sasar Hasiholan di Mare-Mare, ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, anak niamata, AKP Markus si Mare-Mare SHMH, Tubuh Ninata Maria Marisi Magdalena Buru Aruan, Dohot Oroanna, Rahel Geraldine Veronica Buru Napitupulu, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Utan Kayu, Kayu Manis, Buru Niamata Jackson Ridwan Napitupulu, Tubuh Ninata Dona Sondang Purnama Buru Sima Orangkir, Pamasumasuan hari Sabtu,
tanggal 3 Desember 2022 pukul 8.30 di Gereja HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Tuhatama mamasu-masu nasida gabe parsaripeona dengan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta ruas namoding. Nah di hari Senin 21 November 2022 nunga jumolo moding sahala ina Tiurlan Panjaitan umur 75 tahun tinading niamata bicar manurung nahinan alamat Jalan Haji Murtado 8 garing 678A RT 18 RW 6 Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih tuudean hari Rabu 23 November 2022 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur 2. Nah di hari Rabu 23 November 2022 nunga jumolo moding sahala ama Hilman Tador Laut Aritonang umur 60 tahun tinading ni Inata Sukarni Nahinan alamat Jalan Pramuka Sari 3 nomor 54 Jakarta Pusat Wik Rawasari Cempaka Putih tuudean hari Jumat 25 November 2022 di TPU Tanah Kusir Jakarta Selatan Tolu. Nah di hari Kamis 24 November 2022 nunga jumolo moding sahala ina Emi Hotma Boru Tampu Bolon umur 63 tahun inambaluhon niamata Fridolin Simanjuntak alamat Jalan Kampung Jati Selatan nomor 3 RT 2 RW 8 Jakarta Timur Wik Kampung Pertanian tuudean hari Jumat 25 November 2022 di TPU Kampung Kandang Jakarta Selatan tuhatama mangaleho gugo doho pangapulyon di keluarga Namar Sitaononi pelean doho akaudut ni buah-buah tajahama di horotos tikting naung pinarade ni Huriata di pasu-pasu di Batama kabarita dohot ulaon aka sipatu pauta baen sangap di Guarna songoni majolo tikting di Huriata di Minggu Sadarion. Horas Madhita saluhutna. Na pinarsangapan amang pendeta resort, amang inang pendeta fungsional, amang inang situa, tarlumubi amang inang naposobulung ruas ni Huriata. Hami sian panitia Natal tahun 2022 dan tahun baru 2023 naing pinabotohon tuhamu amang inang ruas ni Huriata nama dohoti parmingguon sadarion dohot parmingguon dijabu marhite online. Perayaan Natal tahunon tongdo dalam situasi pandemik alani tahimbau tusude ruasta nama dohoti parmingguon tetap menjaga jarak protokol kesehatan, memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan. Parjolo, perayaan Natal di Huriata HKBP Rawamangun secara langsung anggota PGI. Khobar tu tema Imam Matius 2 ayat 12. Maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Tema on ima implikasi dipaingot marhitenipi halak majus sian timur asa unang bemulak tu Herodes. Alai mulak ma melalui dalan na asing. Paduahon, beberapa kegiatan Natal tahunon tabereng ma marhite slide, Natal kategorial, dewan, Natal week, dan ibadah Natal umum.
Berikut angka kegiatan Natal di Huriatta meliputi sada, Natal nama balu diakoni, pemberian sipalas roha tu nama balu, ruas ni Huriatta, dohot akana sopot, somarama somarina, ima tanggal 7 Desember 2022. Paduahon, Natal Dewan Koinonia, Natal Sekolah Minggu, Naposo, Remaja, Pelajar Sidi, dan Natal Ina. Patoluhon, Natal Sekolah Minggu meliputi 1. Christmas Joy, yang kota Sekolah Minggu mengumpulkan donasi dalam rangka membantu akak keluarga pelayan HKBP full timer yang telah meninggal dunia dan masih memiliki anak sekolah minggu. Paduahon, Christmas Carol, kegiatan berbagai holong merayakan Natal akalansia ima tanggal 3 Desember 2022. Natal bakti sosial ima Natal songon bentuk kepedulian sesama, dohot mengunjungi panti asuhan manang masyarakat terlantar ima di tanggal 10 Desember 2022. Opat, ibadah Natal Paduahon 26 Desember 2022 ima Natal kesehatian na melibatkan partisipasi akawik di Huriatta na madohotisa. Mangalehon ulos turuasta na berumur 25 tahun tu gijang, godangna 33 halak. Natal Marturia meliputi sada, Natal Lapas Cipinang, Paduahon, Natal Sending kaum marginal. Kegiatan bersih-bersih gereja kita telah melakukan tanggal 17, 18, 19 November 2022 yang diikuti oleh 21 week. Pemasangan pohon Natal dohot dekorasi Natal di area gereja tanggal 21 sampai 26 November 2022. Palimahon, anggaran Natal tahunon bersumber sian gereja, donasi Natal dohot pasahaton kalender HKBP Rawamangun tahun 2020 berisikan rangkaian kegiatan akawik di Huriatta. Harga kalender ditotopon Rp100.000 per eksemplar. Arop rohanami di Hariatta asa mendukung membantu kegiatan Natal di Huriatta tahun 2022 on. Songonima informasi naboi pina hupasahat hami tuhamu napirna sangapan ruas ni Huriatta mauliate tuhat tama nama masu hitas saluhutna. Horas.
tapasonang marohat tamartangiang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran mu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama nami, inanami ng haanggi boto na marsaor di tonga-tonga ni Bagas Joro ng marhite live streaming. Horas madihita. Sahab ma tabi tuhita saluhut na selamat Advent madihita sudina. Jadi nungatari parhita tu sada tau parhuriau nai baru marhite namarapenon molosian tau parhuriau nai baru berarti nungataba umurta di bait Tuhani ditiki mamongoti apvenon ala naung salpuma sada tau parhuriaun narobi. Jadi mulu tabigi nakin adok tikting tulu halak naju mulu tu tahun naro nama juwun guarna. Dang ingo to be. Atong di hamu amanami nanami hatani debata nama makulingi hita di Advent na parjoloon ima natar surat di panurirang Jesaya bidu 10 sada mamukamai sian ayat sada rodi ayat 10. Panurirang Jesaya bidu 10 sada ayat sada rodi ayat 10 songono mahatani debata natar surat disi tapa YouTube madi bagasan rohat tabi. Dungi ruar masada tunas siatuko ni si Isai. Jala marparbue sada tubis na tubu sian uratna. Jadi songgop matuibana todini Jahoba, todini habisuhon, dohot hapistaran, todini panuturion, dohot hagogoon. Todini parbinotoan dohot biar maradopon Jahoba. Jala halomohon nado haudaulaton maradopon debata. Jala dang manguhum ibana marguru tu parnidani matana. Jala dang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Marhite-hite hati gorat tahe uhumon na akka napugus. Jala marhite-hite hasitongan patikoson na uhum tu akka nadangol di tanuon. Jala marhite-hite batahi ni pamangan na libason na tanuon. Jala marhite-hite todi ni bibirna bunuon na halap parjahati. Jala hati gorad do hohos ni gotingna. Jala habonaron hohos ni akna. Disi mamaringan gopul di labung ni biru-biru. Jala manggopang babiat di labung ni habing. Jala tapak do anak ni lobu. Babiat dohot pinahan na pinamokmo. Jala dana na mekmet marmahan na sida. Rap marjapal ma lobu dohot babiat. Jala tampak modum akka anak nabi. Jala panganon ni singa duhut-duhut songon dorbia. Jala poso-poso marmeam-meam di labung ruang ni ulok dari. Jala danak nabura sirang susu. Mangarorohot tangan na turuang ni libe. Dang be majahati manang mangago nasida disadok dolok habadiokku.
Aigo parbinotoan ni Jehovah tanoon sugut songon aik ni laut mengalikupi todolanna. Jadi masama dinasadari uso-uso ma aka parbigu di urat ni si Isai. Na pinatidang bahen partonggol ni aka bangso jala pangulon na do hamuliaun ima saat na. Di hamu amanami na namin ang dihita sa luhut na molo didok pakirimon na hinirim totu nasosahat do tuhita. Jala makirip pita asasahat. Kalau orang punya pengharapan adalah orang yang belum memiliki apa yang menjadi bagian dari harapannya. Dan ketika dia berpengharapan, keinginannya adalah bagaimana itu tercapai. Suang-songon inang di bagasan nguluta, molo makirim dohita dame, totu ikut jelas jala ikut tadaru di bagasan gulut tak manada perbedaan. Itu bamang inang mulu makirim dame jolo adong do perbedaan. Itu daun siap dia mabotota dame mulu suara perbedaan. Narong do taida perbedaan, tabo to dang denggan, saya makirim mahita, dame. Bah, airu padohan ni akan nabisuk, molo didok nabisuk, molo neng mardame ho, parsiajari perbedaan ni. Asa botomu solusi dina mardame. Anggo so di boto horo perbedani. Hati-hati. Unak say hola madok dame ho. Ay so di boto ho akar persoalan. Kan itu? Kalau kita berpengharapan dalam hidup kita ada damai sejahtera, mari kita mengenal apa itu keberbedaan, apa itu perselisihan, sehingga kita bisa masuk. Diberikan Tuhan nanti seperti firman Tuhan saat ini. Ada 6 roh. Ali jodoh nama saya di bagasan nguluta. Mulu aduk perselisian, pitor murah-murah do halak gabe berbeda. Ade makopori, menabadabai, tak kaya mengurang-urangi. Selalu do makalihali dohot taba-taba. Tak kaya kurang-kurang. Mulu kurang-kurang, nalupa doau inna senjata na. Didok marhite arpenon. Parjolo ditogu-togu dohita. Naing mangulum ngulu na say mangaluarhon tunas di bagasan Kristus Yesus. Hidup kita diajak pada Advent pertama ini adalah poin pertama, bagaimana hidup yang mengeluarkan tunas. Alai unang ma songon tunas ni eme, alai songon tunas ni ikauratama ngulum. Bahasa songoni, amang inang nama tua, nama ngobak balik na julu. Molo nunga disabi eme sahali, pasobuot doi, martubur tunasna, manang pitor yobak balik mei, itanom ma, nampe tubuh tunasna dang marguna doi itor tanam do tu gabboy asamate itor ipamate
alaha tunasna ruar pe tunasna tubuh pe medisi lapung do unggudang dan arong emisi unang masongoni di bagasan ngolutta banyak harapan-harapan tetapi harapan yang sia-sia yang membuat kehidupan kita kecewa. Harapan orang tua terhadap anaknya, anakku menikah, memiliki damai sejahtera. Anakku menikah, memiliki keturunan yang hebat. Anakku menikah, iha pakiri mota. Ale buado tunas ni ikau rata. Mulut pinutik ni suam masada garong, iputik kamu gadongi bulung nai, bah, tubuh mamuse, lam diputik, lam gurak malangon, ikau rata, alewuna pagurakku, kelebihan jat besi non, apalagi na lansia teh, haroroni daging doi, songotunas ni gadongon, asa lomak inna. Saya dialangi apedang buibe jat besi yang berlebihan. Ate no ngamung lansia. Haroroni daging dope dang bete. Bagaimana hidup kita seperti tunas yang berdampak? Itu diketemukan di dalam firman Tuhan saat ini martubur. Namar tudu-tudu Tuhan Yesus. Martubur namar tudu-tudu di bagasan Kristus Yesus. Yang memberikan pengharapan akan hidup yang lebih baik. Makirpi tadi tau parhuriau nai barwon. Nai masai martubur tunas na ibaru di bagasan nguluta. Baik itu marhite parkarejuan, dame, nang poparan, dohot lan nasing. Alai persea mahita, molo martubur tunas nai baru di bagasan Kristus Yesus. Songon na diberitahu si Yesaya odo, di tonga-tongan di bangsa Israel. Ala di bagasan nadabutu bagasan dosa nasida. Dang tarbahib be arong dame. Dang tarbahib be arong sadani roha. Sai masih hosomat do arong. Akhirna merhua terbuang manasida. Di suarahon panurang Yesaya mah. Dang gotap asini roha dihamu. Dang gotap padonganon debata dihamu. Alai baliksa martubur do. Ini mengunjuk kepada Tuhan Yesus Kristus yang menjadi keselamatan bagi setiap orang percaya dan menumbuhkan dan menguatkan pengharapan-pengharapan dalam hidup kita. Napa dua hun didok di bagasan ayat 2. Di bagasan ayat 2 on dihamu amanami nanami di jodoh hita jalo hamu ma todi nasihat debata songon todi na di jalo Yesus Kristus di paboto hodo marhite hatan debata di ayat 2 i ahado todi nadong di bagasan Kristus Yesus si kopdo di leho debata adong di son onom todi na di lehon debata nabar jolo di dok todi habisuhon bagaimana roh hikmat ada. Bagaimana roh hikmat? Tentu dikatakan roh hikmat adalah bagaimana kita di dalam hidup kita dapat menimbang yang baik,
dapat mengetahui apa yang diinginkan orang untuk diperbuat kepadanya. Alai unang lupa hita, jot dohalak makirim di bagasa dirina, saina dumenggad do di baik kalak tu ibana. Alai lupa ibadah, mabain na dengan tu tudongan na akhirnya luar mahata dia imadah isi do nian rupana, isi do nian parbinotoan na, disido nian tibona alai hurang bisuk ibana. Dang diboto ibana na dibagasan rohakon. Seringkali di dalam hidup kita hikmat tidak bekerja sehingga menimbulkan ketidakdamaian. Hikmat yang tidak ada di dalam hidup kita seringkali membuat kekacauan di dalam hidup itu sendiri. Karena itu bagaimana kita di dalam hidup kita roh hikmat itu diberikan. Sebagaimana Kristus Yesus yang memiliki roh hikmat itu. Asa marhitesiani marguru mahita tu Tuhan Yesus Kristus lamar bisuk mahita. Di bagasan hari-hari ini ngulutta. Karena di dalam hidup kita orang yang berhikmat tidak ditentukan oleh seberapa besar, seberapa panjang umurmu. Seberapa banyak hari-hari yang Tuhan berikan kepadamu. Molo somar bisuk do ibana make partikianna. Borat don. Matua tabba umur alai marroha songon dana. Alai adong dotong hiraposo hira danak alai makatai macai tua. Jangan terjadi di dalam hidup kita. Tetapi belajarlah dari hikmat yang daripada Tuhan. Napa dua hondidok. Tot di dia mah. Habis taran manang pengertian. Habis taran manang pengertian. Waduh di bagasan ngulut tak memiliki todi habis tarani. Ima todi na boi memilah dia do natikos, dia do na benar, dia do na salah. Dia do na benar, dia do na salah. Na tua-tua pangalapan. Aha. Poda na poso pangalapan gogo. Ay hola poda do siya na tua. Hah? Ido hola poda do. Mulu majae ianakon. Ahadu lihat kamu. 2. Poda sadanai modal. Yang gue lepu dia do. Mana sih bapak ini dia mama ini? Ya itu kata anak saat mak tumanu martahuak manu. Abe so dimodali. Buah manginang naposo. Kalau kita mendengar nasihat orang tua, ya nasihatnya memang benar, tapi kita juga butuh modal kerja kan. Kalau nasihat, bagaimana kita memiliki kepintaran atau pengertian hapistarani nalahu membedakan. Dungin apa tuluhon didok todi panuturion nakin, yaitu roh yang kita miliki mampu menasehati. Maul dang murah amanginang mamudai moloso manada.
dan murah manuturi, dan murah mengajarhon, dan murah memodai moloso ditada. Ujungnya apa? Perselisihan. Ikonadong dua arah ibana. Nama modai manada nadipodai, nadipodai manada nama modai. Bahasa. Moloso ditadai bana karakternya na tua-tuana na BTL, batak tembak langsung, tidak ada kelemah lembutan dalam bicara, si gugu tulang, moloso diboto, saya diripu mana tua-tuana on namuruk. Saya diripu mana tua-tuana on dak kolong roha. Ya memang karakternya dari demikian. Songon iba mak molo makatai songonon molo so ditada. Nasing dopat di depan ngaribuan non manonggaki makatai ina. Tapi memang naon isom matong di bagasan panuturion nasodia do. Nasihat harus ada di dalam kehidupan kita. Itu makanya Yesus Kristus jadi manusia asa manada hita ganu sada-sada di bagasan ngoluta. Jala manarikot di jolmai. Daktar bahe jolmai malua sia dosa. Daktar bahe jolmai manaluhon hamateani. Anggoso ibana parjolo. Kedatangan Kristus Yesus yang menjadi advent dalam hidup kita dan Natal. Ala tabotodo. Adventus nama dok kedatangan menagap kita mempersiapkan haroroni Kristus Yesus. Dungi di dok nama ngihut na paupaton todi hagugoon keperkasaan, kekuatan, kemampuan merealisasikan. Dileo debatado todi hagogoon tu Yesus Kristus. Alamolo tarajumi di bagasan ngulut tatado potu dirita. Bohapa naonon ni Tuhan Yesus. Lau paluahut jolmai. Daktar bahek kita mangihutton. Siapa mau sabar diludah? Siapa mau sabar ditampar? Tapi itu dialami Tuhan Yesus. Karena dia memiliki kekuatan. Jala di bagasan ngulut tapi. Jalo otamatod dihagugo oni. Gogo marhua. Dan gogo mangalo. Alai gogo merealisasikan. Mangulahun saluhut nadidok debata. Margugu hita di bagasan nguluta, marsiajar mengapus adora. Karena seringkali dalam kehidupan kita kalah tidak memiliki kekuatan untuk menghapus adora. Mulidok menghapus adora marhua. Mulu gagal hita amang inang menghapus adora, nanaik perjulu tensido. Itu kan? Saya melitik-litik maulukonin na. Ape ditensi. Naik. Saya didok-dok si panganon ala ni alak ko do jagalina. Dangi perjulu. Do. Dak mampu menghapus adora. Masuk begi son, masuk di son. Mohop ison. Itu kan? Dan terkontrol mapultak masongon gunung meletus bus na keluar hatana kekuatan daripada Tuhan. Mari dalam hidup kita
Na mangihut muse didok di bagasan hatan ni debataon. Todini parbinotoan pengenalan akan dia. Parjulu sahali ima pengenalan akan Tuhan. Pertama sekali di dalam kehidupan kita harus mencari pengenalan kepada Tuhan. Dengan pengenalan akan Tuhan itu maka kita akan mengenal siapa yang di sekitar kita, siapa anak kita, siapa orang tua kita, siapa suami kita, siapa istri kita. Marhite pengenalan ni lam tajaluma na asingi. Jalan aparpu di sali di dok. Ima todi biar mida jahuba. Takut akan Tuhan. Oma kunci ni kitab Poda. Biar mida jahuba do permulaan ni sudi. Marhite na biar mida jahuba. Ini ada di dalam Yesus Kristus. Dan ini yang mau kita minta kepada Allah Bapa. Supaya hidup kita mampu bertumbuh. Allah di bagasan ngoluta molado pehalak. Di bagasan ngoluna siap ono poinon hola Kristus do nahibul sikop memiliki on. Adong do halak parbisuk makatai alai merhua di bagasan ngoluna bisuk makatai alai di bagasan ngolunai hurang biar mida jahuba bisuk makatai alai dangadong hagogoon mangulahon ima nanidokna malo makatahon alai anggona mangulahon dambui. Ada orang halak di bagasan nguluna mangulahon dunian. Alai di bagasan ngulunai say ulu do marhua pangaraja dirinai tibu dohot lan nasing. Mari dalam hidup kita di tengah-tengah Advent pertama ini. Selanjutnya kita lihat di dalam firman Tuhan ayat 3-4. Bagaimana kehidupan orang percaya itu untuk bersifat adil. Boado nguluta asa toktong di bagasan ngulutai boi hati gorani dohot uhumi tapajongjong. Asa unang di bagasan ngolu ni halak na porsea di jauh marhite panurang Jesaya. Urang mabuat na so bagian na. Alai hasabab pemanasa bagianmu. Karena dengan demikian maka kita akan menumbuhkan damai sejahtera. Kalau kita mengambil yang bukan bagian kita tidak bersifat adil, maka kedamaian itu akan secara tidak langsung kita juga ikut merontokkannya. Dungi didok muse na paupaton ada damai. Ada damai di dalam kehidupan orang percaya yang bersifat saling melengkapi, bukan saling memangsa. Adong dame di bagasan ngoluta na bersifat saling melengkapi dan saling memangsa. Molotaida di bagasan ayat 5 satu ayat sia di pabua maisi bohado gopul dohot biru-biru nang babiat dohot habing. Itu adalah pasangan-pasangan yang saling menggigit.
Bohado jolma dohot ulo dari. Itu adalah pasangan yang saling mematikan. Tetapi di dalam firman Tuhan ini, ketika kedamaian Kristus itu hadir, maka karakter yang saling memangsa itu akan saling melengkapi. Bui doi masa, bui. Eado marmeam-meam, huting dohot, biang. Habe, sasitong na, dia do. Dang di halo mohon, biang mamereng, huting. Imatadana parjolo. Jadi dalam hidup kita jangan kita katakan tidak bisa. Bisa. Kalau kita mau memahami hidup yang tidak saling memangsa. Di bagasatikyon di hamuamanami nanami, Oma di jauh di bagasan nguluta, Raja ni hadameon nanaing rohi. Kedamaian itu menjadi satu poin penting dalam hidup kita di Advent pertama ini. Bagaimana kita mempersiapkan kedamaian itu di dalam hidup kita. Marhite namar badan. Di jolo ni dewata. Mangulahon hadameon. Di apen na parjoloon dohot luhutna. Dohot tu namangihut. Ay nunga dilehot tu Kristus Yesus. Toddi patudbuhon dame duganup roha ni jolma. Unang be adong ganggu ni roha. Unang be adong parsalisian nang parbada-badaan. Alay tadama parbadani asa say toktong dihasiholi roham damei ay gudangdo namago marhite parbadaan alay gudangdo natabba marhite dame. Banyak hal yang terbuang, baik waktu, baik kekuatan, baik apapun yang kita miliki, kalau hidup kita tidak ada damai. Tetapi banyak hal yang menjadi kenikmatan dalam hidup kita kalau kita memiliki damai yang daripada Kristus. Masihkah kita meragukan kedamaian Kristus Yesus? Mengatakan tidak mungkin. Kadang rohat taido nama nulak damei. Nampe pikirata makalo mohon. Atong tarajaima tapangidoma todi nasian Jehovah habisuhon habistaran panuturion hagugoon dohot parbinotoan nang biar mida Jehovah asa boy tahanguluhon dame nasian ibana. Amin martang yang mahita. Jehovah pardenggan basa nausobahami di bagasan Kristus Yesus. Go puji-pujian hamulateon upasatami tu arupanmu. Didongani hohami. Dipataru hohami. Tu sada tahun parhuriaun nai baru. Naung hubongoti hami. Upasatami ma daging doto dinami. Mamulus saun sada tau parhuriaun. Iring-iring kami lehotodim. Todi habisuhon, todi habistaran, panuturion, hagogoon, parbinotoan nang biar mida Jehovah. Asa marhite todi dungo hami managam di haroron ni Tuhan Yesus Kristus. Bohali mahami Tuhan marhite mingguon, lau papatarhon dame nasyakoi. Hubuak kami ditangyang nami saluhu pakubasyon ni huriam di bagasan
pangaradeon manomu-nomu hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus, sada pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus nagabelas ni roha di hami. Ajari mahami Tuhan. Asa di jupak koko hami di bagasan habadiaun dohot roha nadungo. Saluhut aka pesta-pesta perayaan parade mahami Tuhan. Lahu manomu-nomui. Hubuak kami saluhut parhaladu ni huriam padita situa parhalado partohonan nang naso partohonan dongani nasida marhubas tarlumobi uluan nami amang padita siburian naborhat madongani punguan Qur'amani huriam tu kunjungan gerejawi tu Lampung tugu nasida dohok punguani di namar saur pe rabdo ruas ni huriam pasu-pasu mapar sauran nasida pataruma nasida musemulak di bagasan hai pason nasiako pasu-pasu akar ruas ni huriam dak danak remaja nang naposo tarlumobi na mangadopi ujian di minggu naro, ujian semester. Parade rohanang pikiran akayanak kon nami nang pahopu. Homa na mga lehon bisuk di nasida. Asa di bagasan habisuhon nasiak koi, boy aluson nasida, ujian na niadopan nasida. Pasu-pasu ma. Akayanak kon naung go umur nasida lau marok ripe batudu marokap nasida jala homa nagabeu jahan pardongan saripio nasida nang tarumobi di keluarga muda pasu-pasu manasida Tuhan leon dame leon lasni roha molutupe makirim nasida ditabani bilangan di tonga-tonga ni keluarga nasida sai homa mangalehon hasosorang dana ditikina. Pasu-pasu akan niula tangan do pikiran ni ruas ni huriamon. Asa tarbain marparbue gabe kok las ni roha. Tarlumobi dia kalansia asi maroham Tuhan. Dongani nasida. Pahibul tok-tok pakirimon nasida. Nang na di bagasan habaluon, nang na di bagasan somarama somarina, asi maroham Tuhan, tatap jala tiup ma nasida gomos, asa toktong marlas ni roha nasida, tarlumobi dina manomu-nomu pesta Natal di minggu-minggu nanang ron. Debata para pardinggan basa, hubuak kami ruas ni huriam, na di bagasan ilu dohot habot ni roha, tina jumolo keluarga nasida, na hinahulungan ni roha nasida, ima keluarga manurung boru pajaitan, nasianwik rawasari cempaka putih, keluarga aritonang Inang Sukarni, Nasianwik, Rawasari Cempaka Putih, keluarga Simanjuntak, Boru Tampu Bolon, Nasianwik, Kampung Pertanian. Ali Tuhan Jehovah, Apuli Manasida, Homa Tuhan, nama ngalehon apul-apul di lungun ni rohanasida ala ni hamatean, pargugui manasida. Nah di bagasa parsahi tope tangamu nabadiai masuduk konomu mangaleon hahi pason hahi saron mamasu ubat nai pangan nasida ima amang dopang manurung bin pres manulang Heni Agustina Boruta Barat amang STP Nabi Tupulu
Gerhard Gurning, Pantas M. Sinuran, Loren Sihombing, Torang Marpau, Gimbal Dolok Saribu, Jauti Siagian, Budiman Sihite, Nyonya Nenggolan Magda Boru Sitanggang, Dewasa Tanjung, Gita Boru Pangaribuan, Ferdinand Manurung, Nyonya Tambunan Boru Tagaul, Ari Marbun, Nyonya Pardede Kartina Boru Sitohang, Tri Wahyuni, Amang TP Nababan, Arnold Pribadi Barimbing, Inang Nyonya Nababan Boru Sipahutar, Dahlia Saryani Boru Manihuruk, Janes Manurung, Nurmani Sihombing, Samuel Lumbanggaul, Beni Daniel Marpaung, Amang Sintua SP Hutasoid, Nyonya Siahan Boru Sitanggang, Las Maria Boru Panjaitan, Malaiki Alvaro Nahasea Tampu Bolon, Nyonya Dabanik Siti Nurlina Boru Manurung, Amang KM Sihombing, Inang Sintua Evangelis Nyonya T Pasaribu Boru Sianipar, Amang TP Simanjuntak, Siti Mawar Silalahi, Aldi Aritonang, Inang Nyonya Tambunan Esterlina Boru Simanjuntak, Inang Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Amang Situa Mulia Simanjuntak, Maruhum Tambunan, Amang Sintua Daulat Sitompul, Naomi Boru Tobing, Inang Nyonya Sitohang Boru Tampu Bolon, Pesta Tampu Bolon, Inang Nyonya Tampu Bolon Boru Simanjuntak, Debata Pardenggan Basa Tuho Mau Pasata Miamanami Nanami Dohot Hanggi Botonami, Homa Tuhan na mangalihon na hisaron nasida, margugu manasida, tarlu mobi, laho mamestahon natalon, tabay hisaron nasida Tuhan, asadohot nasida marulupulup. Upasata mi maparsauran nami, pamujion nami, parsobaon nami, pasikop jalaurasi mai Tuhan, asa tau gabe hasangapon di goarmu nabadiai, las ni roha di ruas ni huriam, mangasahon Kristus Yesus martangnya kami, asimaroham. Amin. Marede mahitasian bukeden nomor 45, uhud papungu peliak kita. Natura
tapasat mapiliata tuado pandebata tapauduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibana gijang hodo haroroan ni saluhut silion lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehmi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasea kami pelianon. Patibulhon na rajaanmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Uhai marohana ami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau lihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata ama nami rodi saliling nililing na. Mauliate marohan nami tuho. Ala diramoti ho hami di bagasan taon parhuriaw ng salpui. Asini rohamdo nahu pasahatok kami. Tu bagasat taon na ibaruon. Kuida hami di bagasan nasa taon ni denggan ni basam. Buas doho mangaleho barita nauli tu hami. Asamardame jala marhasonangan rohanami. Itabay hodo bilangan ni akana pursea. Akana burju manguloi hatam. Ipargogoy hodo aka na pursea. Dohot na posom. Aka na mamaritahon habal gamu di tonga-tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sude denggan ni basam nasa taoni. Sian minggu tu minggu. Sian bulan tu bulan. Sahat rodi sadarion, dibahani hupuji hami maguarmu, jala hupasangap pami maho, say gonggomi jala pasu-pasu ma, nang huriam, tabay maganupari torok ni akana porsea, namarholong ni roha diho, say pararat maharajaonmu di tano batakon, dohot di sadok pulon, say ramoti huriam, asa unang saut tahi ni parjahat, na mangabati hararat ni harajammu. Sa unang loas huriami disusay, digaori, manang dileay, ramoti maakan na pinilipmu, kay masahat tuhang uluan. Say ramoti masude na posom, na mabaritaw-barita na uli, say jow maka si pilibigu dohop parugamo na asing, asadot na sida pasangapon guarmu. Say ramoti jala parbadiay mahuriam, sahat ro di haroro ni Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Aliama nami na dibanagijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham dibanatongon songon na dibanagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan amardosa tuhami, unak kami tugion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame dohot las niroha, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama buhina tuho. Jala di parsaur madamena tu todim. Amin. Di hamu amanami nanami nama dohoti parmingguan di bagasan sadarion hami sagenap perhubas madok tu hamu amanami inanami na di gereja nang marhite live streaming selamat hari minggu madihita saluhutna sude siap perhubas padita situa pemandu lagu pemusik dohok multimedia Sai didongani Tuhan masudehi ta horas madita.